Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor. Bismilláhir rohmánir rohím. Januari 2025. Toi onorar muúntu asé kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóboror bútottu ekkán óiye de ARSA Freedom Soldiers account zibá niki asé, ibár mazé ekkán post tuille, diyan gura gura gorí. Toi e diyan só loiyóre fúañti onorar muúntu kessú juab hísabe loiyóre házir óiyum social mediar hárot loi. Toi foila sátor mazé ARSAr postor mazé lekédde meanwhile, toi postor foila word. Meanwhile zibá niki asé, ibár 15wa adverb asé. Motolob 15 dhoilla mani meanwhile ibáye buzái fare. Zen niki for now, for moment, for the present, for the time being, meantime, in the meantime. Toi endilla endilla 15 word asé, ibáttu adverb asé, meanwhile ibáttu. Motolob, e thaimor uore hoilé hoó, e hálotot hoilé hoó. Toi ARSAye hoódde e thaimor mazé, e hálotor mazé, giyói de, guzori giyói de thaimor mazé, hoódde kessú manúic ókkole zani fúniyóre hoódde video ibáre ya, ítara uggúa postor mazé video tuille. Video ibá honnúa? 2020r video. Toi maincé ibáre attack gorédde ki hoiyóre? Kessú manúic ókkole hoiyé de, meantime-or 15wa adverb asé kiyólla hoiyé de, 15 dhoilla buzí faribólla. Toi 2020r mazé ARSAye uggúa video niyalail. Ibáre hoto zone hoto dhoilla hoi attack goijjé. Motolob meanwhile kiyólla diyé de, e thaimot endilla attack gorér. Onora zein social mediar mazé attack goródde asó, iín ítara fúinne de tálla meanwhile diyé de foila word ibá. Toi 2020r mazé zibá niki hoódde, añára Bormar hókumot loiyóre, Bormar fous loiyóre zibá niki mukabela goijjílam, íbare hoóde kessú maincé endilla uddúa hoil attack goitté goitté íba hoóde Mog bagire maijjé dé, Mogore maijjé dé, hoto dhoilla hotá hoil. Kintu hoóde íba hákikotor mazé haré maijjílam de añára? Mog bagi, giya, Mog bagire no mari, Bormar fousore maijjí dé. Toi ar video íbare dhoilla bodhoilla de asé, torika loiyóre añáráre attack ókkol goijjíl. Hoóde íba video íba tullílam de añára hoótte guzori giyói de hoóde 2020r mazé. Maijjílam de añáre military re. Endilla onora la buli arekkán gura mikká gorí post lekké. Hoóde hákikotor mazé giyói de hoóde 3 dinor mazé, aziya ho tarík, 7 tarík. Giyói de 3 din ibár mazé añára hoóde duwá mukabela goijjí, dhoóñr dhoóñr. Toi mukabela íbar de asé video, foto añáráttu asé, ze túnor lage túnor de asé, añára ki goijjúm de, daháiyum de, share goijjúm de, motolob endilla ariya. Hoóde abar thaim ibár mazé eddúr añárár hotá céc. Cúkuriya. Buzí farór né, iín de asé ahol ola maincólla icárar sáte hoiyé diya. Meanwhile diyóre. Buijjó né? Toi dua goijjó mor báiyain. Endilla arekkán 2, 3, 4, 5 dinor age hoilam de hóbor, ya arekbar ana foijjé de. Yalla social mediar mazé Olu Bandor zibá niki asé ya, toi Olu Bandore ziín niki military Telegram channelor mazé Min Seung zibá niki asé, ítar channelor mazé kessú nuwa nuwa foto ókkolore ziín niki social mediar mazé share no, endilla Mog mora foto hodinore ítara de asé ani ARSAlla buli juab diyé, haré? Narinjara zibá niki Mog bagir media asé íbare, iín onoráre aziya báñgi hoó foredde. Kiyólla? Olu Bandoror hotá loi tuáñráttu biccác laibó, ói fáñlla yián laibó. Noóite aijjó zailla diya de lal diyattú hai Arkanot mari no fare. Foto iínoré di Nobi Husene de asé, edún edún maijjé manúic en hoiyóre de asé, statement ekkán lamba gorí lekí foto iín diyóre Nobi Husenor namó asé. Lekíyóre social mediat duñrar, beca beci ARSAre galali gorér. Hoóde ARSAye hoóde videore hoóde edit gorí goríyóre haçi haçi hoóde bana de. Nobi Sinna hoóde haçi haçi edit gorí no bana. Ó mor bái, ARSAye video hoóde iínoré zodi haçiyóre banaitó buli, tuáñrar dóilla beçain de. Ót uddúa no faitá. Ítara haçi no bana de tolla eto dóilla gal mari banai farodde, gal mari farodde. Ítara zodi videore añára hoilam action goríbolla, edit goríbolla, no goré, ítara direct zeilla video goijjé eilla tuli diyé de tuáñrar muúntu, koumor muúntu. Tuáñra duniyare daháibolla diyé de no. Tuáñra íbare hoto dóilla, zeilla añárar decór mazé goru mucót dud dúa hoó de fúnni dúa, sed di duwene, giya di duwene, añár gorure añí fundottú zore háiyum ne, nun di háiyum ne, fundottú nun di háiyum, hoódde íba honnúa. Endilla hoódde hotá no hoó, añára Rohingya hotár mazé. Toi iyót asé endilla, ítara uggúa video, yátoba ekkán hóbor, yátoba ekkán foto zodi niyalai dóitto gile, tuáñra begairot ókkole hoto dóilla attack ókkol goró de, hoto dóilla elzam ókkol lagó de, hoibór moto nái. Tháro de, tuáñrattú baré elómdar, ahol ola, politician ola ar duniyair mazé honikka nái. Ó begairot báiyain ókkol, Rohingyar attack goródde begairot báiyain ókkol, zibáye niki RPG marer, íba uddúa digiri loiya. Tuáñra ziínoré niki attack gorór, ekkán tuáñraré dahái di diya, sirif aziya foóila bar. Zibáye RPG marer, íba digiri loiya, tinnúa digiri loiyé, Aikkafor University ttú. Begairot ól, hon hon siyasot, hon hon decór kune kune zai, rumor mazé boi boi, cúndor gorí gorí ebbe sed di diyóre siyasot gorí gorí óre de asé, ítara Allahu Akbar hoiyé de, yián endilla óiye de. Hoóde ducmon ókkole fúnile yián mazé hoóde bum félaibo, ítarattú foran nái niki? Zune Allahu Akbar hoór, ítara bútore elómdar nái niki? Náki úde tuáñra elómdar de? Náki tuáñra bicí buzó de? Náki tuáñra beggún Rohingya koumor buzóiya tuáñra? Nam dóri to honó nohoór. Kiyólla? Onorár nam dóitto dé dhor lage. Etto ottór manúic tuáñra. Etto ottór elómdar ókkol. Macállah, tabarakallah. Zetto ottór de asé attack ókkol gorór. Thárodde ARSA-r mazé honó politician goré de, honó siyasi, honó lawyer, honó kessú nái niki? Úde hátiyar dóri dóri niki Arkanor zominor mazé longi findi findi mani dol oli duñredde. Ítara nobuzé niki Allahu Akbar hoi dhang maredde, ín tuáñra bekuf ókkolólla inna gorí video banaiyóre diyé de, buzó goi na. Tuáñra bekuf ókkolólla banaiyóre di félai diya. Ítara azi Arkanor zominor mazé 2024 Disemboror 25 tarík óite aziya 7 tarík Januari 2025, 2024-or 25 tarík, aziya 7 tarík, 2025-or. Ei foijjonto keéngorí maramari gorédde, keéngorí mukabela gorédde, tuáñrare honó video foto ín diyé né honó? Zibá tuáñra bekufor dayettorolla zibá video niyalai diyé, tuáñra íba deikkó de. Afsus, honó ham no táke de ni tuáñrattú? Córom no lage niki? Añcá feçenir fua lengga eggúa asé uá. Uitará attack gorér gorér, lenggar fua lengga, hotodin ikká goríbo, hotodin ikká goríbo lengga. Tui uçá cúndor gorí, ore cúndor gorí duwa bát hái no faros, mazur. Tore kiyé faidé ítarar fúañti tal diya? Ar zune ARSA-re buddí ókkol dór, hóde duniyai endilla hoibó, Al Kaida hoibó, Indiyar mamala ziyán niki óiye, hondilla hondilla óiye de, ze politik ókkol ítarare siyasi ókkol zeilla kutta kuñre giya uwa badum mac óile kutti kuñre loi zaiyóre biliba ódde ibá añár guñça en hoiyóre dahá endilla gorí buddí dódde niki? Ítara tuáñrar buddí bar loibo né, tuáñra hotá hoddé fúnibo né, ar tuáñrattú hotá hoité yiáne córom no lage? Añára to hár thaime thaime ítarar loi ducmoni gorí de falla, ítarare attack gorí de falla, ítarare faile mottor ítaralla statement lekíyore ítarare hótom goríbolla kucíc gorí de falla, manúic un falla añára. Añára ítarare to dei no fari de un falla. Duniyar muúntu am gurufór nam dóri, ARSA-r nam dóri no fari de añára manúic un falla. Aziya hon hálotor mazé, hon thaimor mazé aiyóre ítarar video re dóri ítarare buddí dir. Ítarar video r mazé goloti óiye de yián dahái dir, córom nizottú nize ekkená gorí no lage. Ín video niyalai diyé de halla hoór né, zune ARSA-re jane male support goré, ítaralla diyé de. Tuáñra video ínor mazé golot dóribolla tuáñralla diyé de no. Te eddúr óile tuáñra buzí faijjó bóli acá goró, ar no hoiyúm. Te ebar Olu Bandor corom torom félai di, military Telegram ottú foto, mora foto, military asé, Narinjarare ARSA-lla bóli zuab diyé de. Nobi Sinnalla zuab diyé de no. Hóde ARSA ye hár thaimor mazé Mog bagire maille mottor public maros bóli hoór. Sobut da hoós, public ókkolore aní aní. Muúntu yad asé, ín ki mora, ín ki Mog bagi mora, náki public mora. Ítara maijjíl de Mog bagir deres ola mora ín, ín de asé cóoror mazé. Ín honó Arkanor murar mazé no. Nobi Sinna zaillar diyat, Lal diyat, Bangladecór kemot. Hotá buzís cúndor gorí. Ziyán statement lekíyore social media duñror, ARSA re galali goror, nobi sinna einna maijjé de buli hoi, ar nobi sinnar fisali dóijjos. Asóle córom sára de tui begairot behaiya de olu bandor. Yar age ARSAr fisali dóijjili, baade ARSUr fisali dóijjili, yar nobi sinnar fisali dóros. Ín nattok hoin de fare de. Kiyá nattok hoin hoó de íba hoilla de zanos. Háram no hoiyum. Golot ói zaiboi. Toi dusára nombor mazé arekkán de asé, Narenjar mazé post tuli ainné. Kilif aziya lamba ói zaiboi né, mor bái, en golot óile maf gorí diba. Hoó de Arkanor mazé Bangladecor ekta hattút asé ehón. Bangladecor hókumote border guard, fulic ókkol de asé, sek ókkol de asé, barái diyé. En hoór Narenjare lekédde. Toi yíanor mazé lekédde, militarir torfóttu lekédde, hín buzíballa hoó foredde. Añárattú juab diya no foré, militari ar Rohingya koumor dalali gorédde, cúndor gorí soó goi. Kiyólla yían báfi soó goi. Baade faille thaniyóre militarir giya de, éilla hoiyóre yían buzái diyo. Yían cíñai ditto oráre. Toi militari lekédde, hoó de Busidong, Mondo, Rasidong, inor mazé hun tíya gorai no fare, Mog bagire maredde, gulir abas ókkol Bangladecor mazé ozirani fúnedde etolla buli Bangladece de asé bordarore giya gorí aijjé de. Tuáñra dai erikka zai no faressan. Toi bad baki ar hodin onorar moddé foto toto loi diyo ma. Ín de asé Indiyar bordaror hañsar mazé duniyare hodin felin daháibolla Cang koumore de asé modot gorér. En hoibolla Mog bagir nemere moite dóri, dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol dóite dóri, ore gas gusóla ín loire de asé ítarare modot sodot gorér, gór-tor bañdí der, éilla hoiyóre lamba altal gorí leikkiya. Te ar bad baki yián to ekkán video tuillá onorar moddé gura mikká. Zodi gairot táile ARSAr uore daháiba de no, gairot táile FIR uore daháiba de no, gairot táile tuáñrar maa boinain Bangladecót hoó, Nepalot hoó, Sri Lankat hoó, Malaysiat hoó, Thailandot hoó, Indonesiat hoó, zaga bo zagat hondilla hondilla gorí tuáñrar koumore tuadde, tuáñrar koumore de asé dakedde modot goríbolla, basaibólla, ek goloc faní dibolla. Endilla ekkán video tuillám, ze zagar óibo goi, endilla ya hálot añárar Rohingya maa boinain ókkolor, murubbi ókkolor, fuain sáindor. Te aziya thaim ibár mazé udda, Arkanor mazé Mog koum zibá niki hágura húnda beng háito de koum accíl, ibáye aziya añárar koumore zulum gorí gorí Arkanot táito no de, durai durai niyalai di féler. Tuáñra ducmon ókkole yó Rohingya koumor hók no sódde úne yó statement leki leki duniyare zanor, tuáñra yó dekór. Toi thaim ibár mazé aziya tuáñra ki gorór? Ek báiyore ek báiye attack gorór, ek party ek partyre attack gorór. Tuáñrar ham óilde ín, tuáñrar maa boinaindor hálot hondilla de yían saibólla, ekkán tuáñrar muúntu nomuna hísabe diyóm diya. Buzí faijjó né? Toi dua goijjó, faille beci beci gorí gail diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.